So aprangsi pini ngadak difu press club asa hemalong nilitum malong news 24/7 ahem tu nahin pen pirang ke mai ke pha ateng pen ach dong dun pirang ke doana phansame aprangsi kachuro pajir ponlo nili men thari advinson se nili malong news 24/7 abeta hem tu nalong a technical in charge abenapu nili rvnr kedo labangke malong news 24/7 anjang langso apirang ke rajibsona ke hai lapen apu nili hari gitu labangke malong news 24/7 dak difu lapen borjan pirangke rustom rong hang hai lapen apu nili nu lagi itu ma pirangke sade lo kasi niltum pini labangso pirangke mai ke phanang kok alam the bange lahen lo ke damtang kire nifai kre cr ni pen la lalo malong news 24/7 lake ke damtang nikan surini rain korai si thang nipai hiniar ni si labangso news channel amhang pathek lo labangso news channel amhang pathek pen nitum biota ke paklang jasmet chatai ni long se paklang lo youtube la pen facebook long se labangso biota chatai pen nitum rara phan hamphang praman klarda ke biota po athe pian nasi nitum biota paklang bom lo asong si nitum there nipai presi suring ko rage thomani bangke isi ningoi mimi lapen project asoni tum chetong lo labangke malong news 24/7 facebook page hala dak nitum suri troxy abat followers doji lapen estimate ke lang apai bangke 30,000 something asona was time ang lelo aso channel lo aso facebook page lo aso facebook page lo kosong si heng nang ko na kek ma aso pathak sing tum plata pen than po aso pisi nitum pena nitum claim peda ma pathak nitum bachini pola sia prangsi la pulo nitum dak screenshot amokhan nitum kendo lalo aso channel long icheng dan kijur kosong si latum na claim ma labang nitum alam so pina tum na pakrangji asila lo nitum aso channel na kek bang nitum non joy pena ang thega chilong bang ke la ke unani tangka farman le kumani tum mane pena ke kali pu tum chini pame kachini pame athe bangal alo labangso channel latum preference nang ke chengsi bang gelang tum labangso channel page along ada advert account to long mes nang do advert account men selang tum nilatum labangso amalong news channel long fast pangsi nang do aso bena pc lang tum labangso channel apan business manager tum sila bangso bang thomang bong pen alang li goso seng chi jon to bang ge mang mi alang lian chiok dun lo alang lian minang dun kok lo alang lian minang dun kok apage tum hanak ti glap si ghomtai si opi ni tum phana ko admin bitu lap ni tum pen alang tum men friend ave pen ke alang tum pen thank connect facebook no connection ave samini tum admin invite lo alang tum chini pa me la tum si la bangso malong news facebook page ke handle pala tum chini pa me asi alang tum na invite lo la pen lu dun chok lo tum da asuda pige ako ni tum phan pinangana activities na dak project activities ng chapaklang lo nila dum alang tumana ki alang phan ki kik chipan body big lo stari tum la so bangke tum ki gunita la tum ha asi alang tum non ki claim tho bangke nila tum youtube long bangke non mage thang thilang thang su sar wela alang tum youtube channel na alang tum connection do problem non mage alang tum mage ni tum youtube channel long video nc ni tum facebook page long ni tum ki thap so biota thap son thos thap lo la bangke jasmet rara phan ke pamang hu phan je ni tum la bangso malong news 24/7 na channel bangke he kali lake ami tha tum si biota ha thap so ke paklang ji phamsi alang tum ni tum ke thap biota som thata ke paklang lo labang ni tum nge ponde mi bangke la lo bang jongsi ni tum han tangka phamsi la bangso channel lang ke hekchot pusonde lai activities ke la tum ten kelo pusi tum chini pasi la bangso youtube channel long for example tum archan thek ponong lo labangge live kidam jasmet bang hong ade pen si live kidam lo labangge ni tum thap san thora biota la tum ki thap approve kan lo labangge 25 minutes ni tum screenshot and lo lapen ke labangso channel kan live kidam no pin hiat songs name live kidam bela la just now sin tum screenshot lo lagi tum ne kidam kali nasi karbieng long rat tame labangge chini si ong lo lapen tum ako labangso pen ke mai ben na pachini lo ni tum labangso facebook page hinoda pen ni tum live dam de la person live dam de kata kalang lo kumane alo sosi la labangso facebook page on live dam lo lapen tu nilatum apa labangso facebook page along api admin nang ki glaba pc labangso live ke dam lo lapen itum mangi dake thang dan itum connection abi lo asila so putan itum kedam tang dipai krip ho ani itum bifu
athana long nitum bangso puthang nitum lamhoi pidam lo la hino lamhoi ke ho tum dipo thana sele bangso lamhoi pidam lo asi bangso alama puthang nitum penan ritalip lo nitum kumani texture side masi arjulo kumani IT department na jelo kodo winase tum proso asi la bangso ke proso teng man beta gelom lo tangte bangso channel ke lake ala bangso channel lake ke lake kumani na ho jaga pene mane na ho aprek prek ade pene na ke kani lake dak difu mare karbiang long angbong sing itum bisi ne bok string ma long lo la pela dak pasi nang ke hek pasi itum texture side pele tum chin long lo asi kopi pon ma polo tang te itum non ma ke jong kumat tum sing hek ma pon itum non ma ke jong thibuni la nitum kachi honde mimi asom dolo istami itum la bangso akhirang ke mai long itum non ma paklang redat po asi nitum la bangso kiri tali pena face laso foto ke long ke lai hello cepaklang list kami lai hello asi lang itum hanon itum ritali bom lo kesemet abang ke la itum pan nangkilang uni la pengen itum la malong news atau ni 27 aso nangki pabian ji binong pan sila bangso kiklem bos itum ngachini tangka pan la bangso Facebook page nangki he kali pusat doan pan itum kachuni ri bangela pen lo nitum la bangso Facebook page bang gani itum hemtun bang ke access tabelo nitum ki bang journey itum la puson la so Facebook page kam kirji pan itum bori igla apen itum la bangso therapy itum kapreka kimi apresi itum punang kokpo asi ladak ngsi kupini celangon dak arjan paklang bet apen kupini dak kupini kasik sak kupini itum kalbia khai pan itum thira kami so na tang det pusami itum mata velo pusin itum kalbia long rat pan itum chini pondo apen de la bangso pe Facebook page na ke hek matule na hek stame itum thang rupe stame isi pulo itum manpeng apen si na ke jui binong lo potsi alang ipan stame chuni lo la puson na bangge itum pan na chok chidat lo pusin itum kachama thalo na la puson na klem angke itum four pillar mare democracy aron teng mesin itum akan tang la pen non puan same itum biota paklang lo biota paklang lo kona ni kin itum analyze mate itum community pen na pen itum thang opinion na same itum chipi do ala bangso lake nadu da chini lake democratic aron along itum four pillar mate democracy along masi itum four pillar aja kong pen itum daga media privacy act pen chenglo kado itum charli pami pen itum bangso hai biota paklang lo dasi komani phan news channel la tumke komani phan ning poi lak la pen komani phan ning porong boy phan kali dar posi ala hai puthai ne tum jungjung nang chelang ni pavera amthang aman plada ka beta ke klang no ver je phan malong news paikeson pareng verang je along na tum kado we ratam yang cerap sto dunji phansi itu mahin pen chuni di pano napang singam the itu ko lo para